Genfi autonäitus Kia on olnud, nii palju kui mina mäletan, seal ikka kenasti väljas ja väljapanek oli väga uhke. Tõepoolest olime kõigi oma põhimudelitega väljas ja oli ka ühtist uut näidata see kord. Mida nagu pead naelaks? Ma usun, et nüüd naelu võib-olla sellist ühte ongi raske välja tuua, et kindlasti olid pilkupüüdvamad uus Kia Optima universaalkirjaga versioon siis nii-öelda ja teine variant, mis kindlasti huvi pakub lõppkliendil on siis nii-öelda esimene hübriidajamiga Kia Niro. No Niro oli Weltpremiere, ehk siis nagu maailma esitus, mida muuses oli kokku 140 uut autot esitleti, nii et see oli päris, et nagu kõike haarata läks päris nagu keeruliseks. Seda küll, noh, eks neid esmaesitlusi ikka autonäitustel näidatakse, noh, Niro puhul ongi täpselt, nagu ma mainisin, oluline just see, et tegu on esimese hübriidajamiga Kiaga üldse, et varem ei ole Kial nagu selles nii-öelda tehnoloogias sõna kaasa olnud öelda. Kas on see pistikhübriidiga tegemist? See ei ole pistikhübriid, see on täitsa tavaline hübriid ja nii-öelda bensiinimootoriga jagatav sõiduk siis nii-öelda. Kui me nüüd selle jõuvalikaselt kõrvale jätaksime, siis kuhu ta kvalifitseerub? Mis tüüpi autoga tegemist? Sisuliselt, noh, nendega, kes on juba Kia mudeliriviga tuttavad, baseerub see auto oma positsioonilt siis Kia Ceedi ja tänas uue Sportage vahele, oma suuruselt ja gabariitidelt. Tegu on siis natukene kõrgema clearance'iga sõidukiga, eelkõige mõeldud kliendile, kes siis hindab sellist kõrgemat sõiduasendit ja head nähtavust ja seda kõike siis tänu hübriidajamile juba ökonoomse nagu nii-öelda kütusekulu. No ütleme, et see on siis inimesele, kes ütleme, tahab ikkagi sellist väiksemat autot, aga natukene ka sellist crossoveri tüüpi. Täpselt tead, et kuna see grupp autosid nii-öelda ka Eestis, mis iganes sõltuvalt siis meie teede olukorrast on nagu oluline, siis kindlasti on ta huvi pakkuv kliendile, jah. No Optimast me oleme rääkinud, sai ka meil siin päris auhinna omamoodi ja siin ta kõrval ka meil on, et natuke pikem versioon väljas. Tõesti, ammu oodatud ja pikalt klientide poolt ka tagasisidena on soovitud universaalkirja mudel täitsa tulemas reaalselt müüki juba sellel sügisel. Tahtsingi küsida sügisel ja teine mudel on meil siis olemas kuna? Kia Niro on lisandumas täpselt samal ajal. Räägime siis, kui konkreetsem olla, siis augusti lõpp, septembri algus. Kuidas need autode tellimisega loodan? Kas need saab ka enne tellida, kuna on konkreetselt kohal või mis moodi see asi käib? Kindlasti on eelnevalt võimalik sõidukiga tutvuda kas siis mis iganes tehniliste materjalide abil. Reaalselt käega katsuda, ma usun, ikkagi septembri keskpaigas. Jah, aga see Genfi autonäituse mure selles mõttes on, et ega me ühtegi autot, mida me praktiliselt seal filmisime, siin nii pea veel ei näe, aga ütleme, et esmamulje saab ju kätte. Esmamulje saab kindlasti kätte ja loomulikult on ka võimalus olnud tuua tegelikult tehasest neid eeltoodangu sõidukeid siia klientidele eelnevalt käega katsumiseks ja proovimiseks, kuid oleme soovinud ikkagi tagada seda, et see mudel, mida klient osta saab, oleks täpselt see, mis reaalselt ka mudeli valikusse ja tulevikus tuleb ja see on see põhjus, miks see lükkub septembrisse. Noh, praegu on juut küll uus Sportage ja nii edasi, et meil samas kõrval see Optima, millest me rääkisime, nii et tulge läbi. Tulge kindlasti läbi ja noh, siin võibolla siin Kia Niro ja hübriidajamiga sõidukitest veel rääkides Kia on võtnud endale eesmärgiks, et aastaks 2020 peab olema siis nii-öelda Kia mudeli valikus 20 ökoloogiliselt sellest keskkonna osas vastutust võtvat mudelit ja Kia Niro on selleks avapauguks nii-öelda selles pikas mudelite rivis. Kia Niro puhul tahaks veel mainida, et tegu on siis ka nii-öelda mudeli põhise täiustusega tänasele uuele Kia Sportageile ja eelkõige just seetõttu, et Kia Niro on siis saadaval esiveolise kuuekäigulise TCT ehk siis topelt siduriga käigukastiga esiveolisena. Et see on ka täitsa oluline.